Itulah nama yang diberikan oleh orang tuanya. Beliau tinggal di Desa Senyong, Desa Tanak Rarang, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah. Umurnya sekitar 70 tahun lebih. Tangannya yang kerdil sebelah bukan menjadi penghalang beliau untuk bekerja. Beliau bekerja serabutan untuk bertahan di dunia fana ini. Beliau tidak memiliki anak karena beliau tidak pernah menikah. Beliau tinggal di rumah yang sederhana. Dengan kehidupan yang dia jalani saat ini, dia bersyukur. Bahkan, di bibirnya yang terucap hanya kalimat, "Yang penting irup." Artinya, yang penting hidup. Entah apakah kalimat itu menggambarkan bahwa dia sudah pasrah dengan kehidupan yang dia jalani. Tepat di hari Jumat, tanggal 1 Januari 2021, di saat orang lain resah dan gelisah dan memikirkan tentang perayaan tahun baru, kami, tim Radio Lombok FM dan tim Abata Lombok, mendatangi rumah Amaq Retina yang jaraknya sekitar 15 kilometer dari jantung kota Praya, dengan waktu tempuh 35 menit dengan kendaraan. Kita akan mendengarkan cerita langsung dari Amaq Retina bersama reporter kami, Sandra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar Radio Lombok FM di mana pun saja Anda berada, kembali lagi tim tangguh Radio Lombok FM hadir di ruang dengar sekaligus di layar semeton Lombok dan para pendengar semuanya. Seperti biasa di acara Abata Berbagi Bahagia. Untuk edisi kali ini, di edisi yang pertama di awal tahun 2021, kami berada di Dusun Senyong, di mana di sini para pendengar Radio Lombok FM, kami akan menemui salah satu saudara kita yang membutuhkan uluran tangan kita semua tentunya. Bukan saja uluran tangan, perhatian, dan tentunya sentuhan kasih sayang dari kita semua. Para pendengar Radio Lombok FM, kalau kita akan berbicara tentang arti sebuah kasih sayang dan perhatian, sungguhlah luas maknanya. Dan banyak saudara-saudara kita, banyak keluarga-keluarga kita yang hampir terlupakan. Bukan saja dengan perhatian dan kasih sayang, juga dengan kepedulian. Para pendengar Radio Lombok FM, di kala muda, mungkin kita bisa banyak bergaya. Di kala muda, mungkin kita banyak bisa bersenda tawa, bisa melakukan apa saja. Namun, di kala senja, usia senja sudah datang menghampiri kita, apa yang bisa kita lakukan? Apa yang bisa kita lakukan? Masihkah teman-teman di waktu muda itu akan peduli dengan diri kita? Masihkah saudara-saudara dekat kita akan terus tetap memperhatikan dan menyentuh kita dengan perhatian juga kasih sayang? Iya, satu kalimat yang teramat sangat miris. Di kala usia senja, seolah-olah saudara-saudara kita yang udah ada di batas usia senja seperti terlupakan. Para pendengar Radio Lombok FM dan para pemirsa semeton Lombok di mana pun saja Anda berada. Hari ini kita akan sama-sama mengunjungi saudara kita. Seperti apa kisah dan seperti apa perjalanan hidupnya, bagaimana dramatika kehidupan yang dijalaninya. apa yang saat ini sedang bergejolak di hati dan pikirannya. Baik, para pendengar Radio Lombok FM, Sandra akan mengajak para pendengar semua, semeton Lombok semua, untuk menemui saudara kita ini. Enggih semeton Lombok, silaq nggih. Tiang bareng tim tangguh Radio Lombok FM ya, temui semeton te niki. Dan semoga dari perjalanan beliau ada hal pelajaran dan pengajaran berharga yang dapat kita ambil. Yuk, para pendengar Radio Lombok FM, para pemirsa dan para semeton Lombok, kita sama-sama menemui saudara kita ini. Assalamualaikum. Bintan tebukaq laguq lawang. Assalamualaikum. Bintan tebukaq lawang. Hah? Baik, para pendengar Radio Lombok FM, para pemirsa semeton Lombok di mana pun saja Anda berada, ini Sandra sudah bersama saudara kita. Beliau luar biasa ya. Maq, pire taun wah umur dah? Ndeq taoq, Bang. Ndeq taoq. Enggih. Maq, sai kance ndeleq bale niki? Ndaraq kance. Araq nomor no jauq-jauq mati ya. Napi aktivitas bilang jelo, Maq? Napi tegaweq bilang jelo? Ndeq naraq gaweq lain tidak ngesek-ngesek leq kokoh. Napi boyaq ndeleq kokoh? Ndaraq apa-apa itu. Laguq sehat, Maq, ndih? Tetep sehat, ndih? Sehat-sehat meno, Bibu, laguq wah balung wah kurang. Toaq. Muq sai periapang, Maq, mesaq? Lalu diriq, wah. Periapang diriq? Nggih. Wih, hebat. Tao meriap mesaq jarin, Maq, nggih? Pire laloq selumur siq ngemilo. Luar biasa. Terus, Amaq, pire taun ndeleq niki wah mesaq-mesaq? Ndeq taun-taun jarine, pire dah. Sarana munah tebele siq dengan toaq muq. Ndeq taun-taun. Muq niki bale, Mamaq. Ah, sudah lagi, Bu. Sudah lagi bale. Wah, sudah bale niku. Wah, lenyek. Wah, sudah bale niku. Neto. Ya, jaet iku bale, para pendengar di Lombok FM. Kok maq misal nujan, ndeq nujan bale niki? Oh, tame aiq, Bu. Tame aiq. Amun ujan angin anu tame aiq, nah, iye sapu. Sapu. Ndeq de takut leq dalem mun ujan angin men? Ah, biase, Ibu, ndaraq mau takut. Para pendengar Radio Lombok FM, beliau di sini, ini adalah istana beliau, dan di sini para pendengar Radio Lombok FM, beliau sendiri. Dan Sandra juga bertanya, siapa yang masak? Karena di sebelah sana tadi, tempat Sandra berdiri awal itu, di sana beliau masak dan kita lihat banyak pernak-pernik, pokoknya perabotan dapur di sana yang saat ini juga asapnya masih mengepul. Kayaknya beliau lagi nanak nasi ya. Dan beliau bilang beliau masak sendiri karena di sini juga beliau sendiri. Ya, mau nggak mau ya harus mau menjalani kenyataan hidup ini. Dan rumah beliau juga, beliau tadi bilang kalau dia hujan, angin, ya otomatis air hujan itu masuk. Dan tadi beliau bilang sudah wah bale. Maksudnya bukan sudah itu pernah, bukan. Maksudnya rumahnya itu udah benar-benar ya, udah tua. Rumahnya udah lapuk lah, lapuk dimakan waktu. Dan walaupun beliau dengan kesendirian beliau di sini, beliau masih pergi bekerja, pantang untuk beliau menjadi beban orang lain. Itulah sebuah prinsip yang luar biasa. Walaupun beliau sendiri di sini, beliau tetap bekerja, berusaha untuk terus bisa menjalani perjalanan hidup beliau tanpa harus merepotkan dan menyusahkan orang lain. Tadi Sandra sempat bertanya juga gimana kalau hujan besar, angin kencang, ndak takut di dalam karena benar-benar rumahnya kayak udah lapuk lah ini ya, dari anyaman bambu ya. Ini yang kita lihat ya juga di atasnya beliau tutup dengan kayu triplek, dan kayu triplek itu juga udah mau lapuk dimakan usia, dimakan lamanya mungkin ya, para pendengar Radio Lombok FM. Namun itu semua bukanlah menjadi sebuah alasan untuk beliau akan merasa minder ataupun mengeluh untuk segala apa yang dijalaninya. Amaq selama niki misal de mudah-mudahan tetep sehat laguq Amaq nggih. Lamun de kurang sehat nike biase mbe lim beroat? Ndeq meleq dokter? Suntik doang, Ibu. Suntik. Lalo besuntik, sai jari jauq melo besuntik? Batu-batu saq araq-araq deket-deket. Ngojek. Iya. Oh, ngojek berarti Amaq nggih. Mbe oleq de mauq kepeng side lalo besuntik, side lalo ngojek? Araq bae jaq oleq dateng, Bu, nah, tebebe side kadang jari, Bu. Ndeq de lalo bae tupaq nambah misalnya. Ah, ndeq tao nambah, nah. Tao nambah. Wah, wah sudah, wah Maq nggih. Sudah, wah ya. Sudah. Nggih, para pendengar Radio Lombok FM. Beliau di sini saya tanya kalau misalnya nanti kurang sehat, beliau berobatnya ke mana? Beliau bilang pergi ke perawat atau ke dokter, pergi disuntik, disuntik, dan beliau itu ngojek. Baik, para pendengar Radio Lombok FM di mana pun saja Anda berada, ya, masih kita bersama ayah kita ini yang luar biasa kan, beliau dengar suara azan jadi gelisah ya, mau ke masjid. Baik, kita lanjutkan dulu ya. Amaq, ye kembeq ime ande nike? Ye sakit? Ah, oleq dalem tiang, Bu. Oh, dari oleq lahir nike nggih? Nggih. Laguq ndeq sakit Amaq nggih? Ndeq. Kepale nono. Oh, agak ndeq tao ah, lengeq gad. Laguq masih tirup ah. Ya, alhamdulillah, Amaq nggih. Iya. Ah, berarti oleq de lahir, oleq ime ande nike nggih? Iya. Laguq masih tao begawean Amaq ya? Ah, sopoq doang pandangan. Masih jaq tao demaq-demaq, laguq saran wah balung wah toaq nani jaq kurang. Amun kemangan ngirim, amun ndeq kadu side ndeq tao ya. Ndeq tao mau. Ndeq duah lalo leq luar negeri, misal Malaysia atau? Ah, ndaraq lain sendiri, Bu. Saudare Denpasar doang bae ndeq uwah. Ndeq duah. Nggih. Laguq lete tetep araq pegawean Amaq nggih? Ah, araq bae jaq lain tu. Pegawean. Karena kerari oleq dengan toaq. Laguq masih lueq keluarge leq deriki Amaq nggih? Masih lho. Pisaq-pisaq. Pisaq-pisaq nggih. Nah. Lombok Timur tanan do. Bagian ganti. Maq, misal nih, laguq mudah-mudahan saq dindiq nggih, sempir tengah malem laun ndeq keruan idap, de misal, sai le mendeng tulung, mesaq-mesaq de soal le bale. Laguq araq bae jaq dengan liwat niki, Bu. Dengan liwat jaq deme tepinang ulun terorok. Iya, siq mempuh Amaq saq liwat. Lalu separuh araq kanak oleq tedayu tiaq anak Pak Kades, nah, ie jauq lalu suntik lalu separuh. Laguq kepeng ni, kepeng kaku berombok kediq-kediq. Berarti Amaq selama niki irup mesaq-mesaq dalam suasana kondisi maraq meniki, berembe perasaan de, wah de ndeq merase putus asa atau pendaq maraq meniki? Ndeq, biase Ibu, non kene pendaq one ape bete pendaq biase, ndaraq bae ya jari anak-anak. Mau pengerao, ndeq tao ngerao ya ndoh Ibu. Nah, biase. Nah. Tedoq bae mah ndeq tedemen sekadang jari tedoq. Para pendengar Radio Lombok FM, Para pendengar di mana pun saja Anda berada, beliau bilang, di sini beliau jalani hidupnya seperti air yang mengalir. Apa pun itu, gimana pun itu beliau jalani. Sampai Sandra tanya, pernah ndak merasa jenuh atau bosan dengan perjalanan hidup yang beliau jalani? Beliau bilang, enggak sama sekali. Beliau jalani apa yang mesti beliau jalani, beliau hadapi apa pun itu. Dan mau seperti apa dan bagaimana orang sekeliling menilai ataupun menanggapi segala perjalanan hidup beliau, beliau tidak ambil pusing. Beliau jalani dengan rasa syukur dan apa adanya. Luar biasa. Banyak orang yang terkadang karena merasa jenuh atau putus asa, mengambil jalan pintas, potong kompas untuk mengakhiri hidupnya. Tapi ayahanda kita ini luar biasa. Dan banyak juga dari saudara-saudara kita di episode-episode di tahun yang sudah lalu, di acara berbagi Lombok FM dan Abata Berbagi Bahagia ini, kita dapat pelajaran dan pengajaran yang luar biasa dari saudara-saudara kita, dan termasuk salah satunya adalah ayahanda kita ini. Walaupun hidup sebatang kara tidak menjadi sebuah alasan untuk menjadi peminta-minta, tidak menjadi sebuah alasan untuk menyerah begitu saja. Beliau berjuang, bekerja, apa pun itu yang bisa beliau kerjakan, walaupun dengan keterbatasan fisik yang beliau miliki. Karena tadi Sandra sempat bertanya karena tangan, maaf, tangan beliau sebelah kanan ada kelainan. Namun beliau bilang itu dari sejak dalam kandungan. Beliau kalau mau makan, beliau tidak akan bisa makan kalau tidak pakai sendok. Jadi beliau makan tetap pakai sendok karena tangan beliau yang sebelah kanan harus butuh bantuan untuk bisa beraktivitas. Amaq, laguq ndeqn wah sakit time ndeq nike nggih? Wah, laguq baru mau, laguq araq bae orah-orah. Ndeq wah leq dokter ape nin tekene siq dokter misal? Ndeq kuah, Mbak. Ndeq wah. Ndeq. Mbak dalur doang menike nggih? Laguq tetep sehat, tetep kuat, tetep semangat, Amaq nggih? Tetep jauh lagi kalau mau ke sembahyang soho atau asa leq mesjid berdoa, ada sehat dah. Amin. Mudah-mudahan tetep sehat, Amaq nggih. Nggih. Amin ya Allah. Amaq, tiang bareng tim kunjungi pelungguh leq niki, tiang ya atong sebuah amanah Amaq niki nggih. Amanah niki dateng ngene leq SDIT Abata Lombok, karan nike leq Mataram, Amaq. Leq Notaris Saharjo, leq Lombok Tengah, leq Praya. Apotek Lia, leq Mataram, saq bekerja sama bareng Radio Lombok FM, Amaq. Araq sekediq amanah niki, Amaq, nggih, rezeki. Ndeq seberembe jamaq, laguq mudah-mudahan bermanfaat. Terima, Amaq, nggih. Alhamdulillah. Nggih, mudah-mudahan berkah, Amaq, nggih. Mudah-mudahan, Ibu. Mudah-mudahan bermanfaat, nggih. Nggih. Ndeq seberembe jamaq, laguq mudah-mudahan bau membantu dait endah. Mudah-mudahan semeton jari tesaq leq luah saq saksiang acara niki. Kayun ulurang tangan berbagi bareng pelungguh, Mamaq, nggih. Nggih. Aran, iya, wah, Ibu, pokoknya irup lengeq-lengeq. Irup lengeq-lengeq, Ibu. Nah. Mbe, Maq? Terase araq bae, ya, araq ngambil irup, nah, bae. Napi siq miruq? Irup sama mone-mone. Ndaraq bae entah, ini. Ya, ruen pegawe saq dini neq kena, ruen care entat dini neq kena. Wah, susah. Napi harepan saq paling mele, kepingin untuk mele Amaq laguq ndeqman kesampean sampai mangkin? Ah, ndeqman, Ibu, ndeqman araq pembagian. Susah ya, laguq, sara anu, lengeq, anu. Ndeq naraq bai araq-araq iraq tegaq menan. Sepi sekali, Bu. Nggih, para pendengar Radio Lombok FM, di mana pun saja Anda berada hari ini, pelajaran dan pengajaran yang luar biasa dari Anda kita ini menjalani semuanya dengan rasa syukur dan ikhlas. Beliau berkaca-kaca karena mungkin banyak hal yang beliau simpan selama ini dalam perjalanan hidup beliau yang beliau tidak tahu harus mencurahkan ke mana, harus bercerita ke siapa. Dan hari ini kami datang berkunjung ke rumah beliau, dan mudah-mudahan ini menjadi sebuah curhatan dalam diam. Walaupun beliau tidak terlalu banyak bicara, namun ungkapan dari air mata yang berkaca-kaca tadi, beliau udah mengungkapkan semua apa yang beliau sembunyikan selama ini. Iya, di sekeliling beliau juga dengan tetangga, keluarga, masyarakat yang luar biasa. Yang dari tadi juga Sandra lihat ada dari keluarga, tetangga di sekeliling beliau yang sampai menangis histeris melihat beliau seperti ini. Kita kunjungi seperti ini. Bisa bertanya siapa yang menangis tuh, tetangganya bilang itu adalah misan beliau. Mungkin karena terharu atau sedih dengan kondisi beliau seperti ini, dan kami datang kemari untuk berkunjung, menemui, bersilaturahmi bersama ayah kita ini. Berbagi itu indah, berbagi itu ibadah, berbagi itu tidak akan pernah mengurangi rezeki yang kau miliki. Berbagi itu tidak akan pernah membuatmu jatuh miskin. Dengan berbagi, pintu rezekimu insya Allah akan terbuka selebar-lebarnya. Radio Lombok FM, SDIT Abata Lombok, Notaris Saharjo tidak butuh surat, apalagi syarat, untuk berbagi bersama keluarga kita yang membutuhkan uluran tangan dan sentuhan kasih sayang juga perhatian kita semua. Kalau bukan kita, lalu siapa lagi? Ya, para pendengar Radio Lombok FM, jangan karena perubahan zaman, jangan karena meningkatnya, pesatnya pengaruh teknologi membuat kita lupa akan jati diri, membuat kita lupa akan kasih sayang kepada sesama. Para pendengar Radio Lombok FM, sekali lagi, berbagi itu indah. Buat para pendengar Radio Lombok FM yang ingin berbagi bersama Yanda kita ini, silahkan bisa langsung menghubungi kami di 081 9999 48888, atau bisa langsung ke rumah beliau di Dusun Sinyong, Desa Tanak Rarang, Kecamatan Praya Barat. Sekali lagi, tempat rumah beliau di Dusun Sinyong, Desa Tanak Rarang, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah. Amaq, terima kasih. Amaq masih en waktu leq masjid masih lalo nggih. Nggih, Amaq tetep sehat, nggih. Tetep sehat, Amaq, nggih. Nggih. Baik, para pendengar Radio Lombok FM, saya Sandra dan Andre dari lokasi rumah Yanda kita ini, istananya beliau ini di Dusun Sinyong, Desa Tanak Rarang, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah. Sekali lagi, berbagi itu indah. Berbagi itu ibadah. Berbagi itu adalah pintu rezeki untuk kita semua. Dari rumah beliau, saya dan Andre, kameramen saya, pamit undur dari ruang dengar sekaligus dari layar Android Semeton Lombok. Sampai berjumpa lagi di episode berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Lombok FM dan semangat terus tim tangguh Radio Lombok FM.